Governu sei muda semitériu públiku munisípiu Dili ba Metinaro iha fulan Marsu tinan ne'e. Semitériu públiku Oekusi daudaun ne'e la iha ona espasu atu hakoi mate-isin. Tanba ne'e, koordenadór koveiru semitériu Oekusi, Inocêncio da Silva, husu ba autoridade munisípiu Dili atu prepara ona semitériu foun. Ita-nia maluk ne'e, ita Timor ne'e mak labele mate beibeik loron ida hakoi lima ne'e. Berarti, kuandu hakoi lima ne'e loron ida, fatin ne'e sei la to'o Janeiru, Fevereiru, Marsu. Ne'e mak iha momentu ne'e, ami sukat hotu ona, iha krús boot ne'e leten mós sei hamenus, ne'e sei bele. Iha fatin ne'ebé mak ami haree mak sei bele para sisi ba hakoi ne'e, ami buka jeitu para hakoi, bainhira kuandu Metinaro ne'e hotu ona. Ba ha'u-nia parte ne'e, husu ba munisípiu Dili, para atu aselera lalais projetu ne'ebé mak agora Metinaro ne'ebá ne'e, para lalais para aban-bainrua karik ita-nia maluk ruma mate karik sira labele mai beibeik husu ba ami. Ami sei hatán dehan fatin ne'e sei la iha ona, ita hotu sei ba Metinaro. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Adjuntu Munisípiu Dili, António Moniz Clau informa, iha tempu badak sei koordena ho instituisaun jestaun ekipamentu, nune'e bele aterru ona fatin semitériu foun iha Metinaro. Ho munisípiu Dili para bele halo preparasaun ba semitériu Metinaro. I iha tempu badak, ita sei iha hela koordenasaun iha tempu badak, ita sei organiza materiais pezada sira, oinsá atu bá hahú dudu foho sira ne'ebé maka ita presiza atu hahú hakoi ona ita-nia mate sira, nune'e mós aterru tanba iha estrada atu hakat ba ita-nia fatin ne'ebé mak ita distinge ona ba rate ne'e kle'an, entaun ita presiza halo aterru ida ke ita haree katak lubuk ida ne'e, portantu iha servisu boot ida mak ita tenke aselera iha tempu badak. I iha semitériu Oekusi loos duni nakonu ona, maibé ita iha hela fatin rezerva ida ne'ebé mak ita uluk kedas ita husik mamuk hela ba ita-nia relijiozu sira, liuliu señora madre sira balu karik maka Aman Maromak bolu karik fatin ne'e ita rezerva ne'e. Maibé ne'e to'o à data, fatin ne'e sei mamuk. Tanba ne'e mak ita prepara hela karta ida atu dirije ba ita-nia superiór ka Madre Kanosiana atu hanesan fó-hatene de'it para ita bele utiliza rai ne'ebé mak mamuk hodi antisipa iha tempu badak, hodi hein ita-nia preparasaun ba rate Metinaro. Antes ne'e, governu liuhusi munisípiu Dili sosa ona rai hektares 16 iha aldeia Manleu, suku Uenunuk, postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili. Orsamentu ne'ebé aloka ba prosesu konstrusaun semitériu foun ne'e hamutuk dolar amerikanu 400.000, no husi totál orsamentu ne'e 200.000 aloka ba indemnizasaun, no 200.000 uza ba konstrusaun semitériu foun. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.